Prepárense para una aventura increíble. Vamos a escuchar cómo Jesús, con su gran poder, calmó una tormenta terrible en el mar. Verán cómo su fuerza es más grande que cualquier tempestad. Jesús estaba con sus amigos, sus discípulos, en un barco. Ellos eran pescadores y conocían muy bien el mar. Ese día, Jesús estaba cansado y se quedó dormido en la parte trasera del barco. Mientras navegaban, de repente, una tormenta enorme comenzó. El viento soplaba muy fuerte, las olas eran gigantescas y el barco se movía de un lado a otro como un juguete. Los pescadores estaban asustados, nunca habían visto una tormenta así. Gritaban preocupados, creyendo que iban a perder la vida. Pero algo maravilloso sucedió. Los discípulos, con mucho miedo, despertaron a Jesús. «Maestro, maestro, nos vamos a perder», le gritaron. Jesús, al ver el peligro, les dijo con calma: «Cálmense. Yo estoy aquí». Luego, Jesús regañó al viento y a las olas con una voz fuerte y firme: «Silencio». Al instante, el viento dejó de soplar y las olas se calmaron. Todo se volvió tranquilo, como si nada hubiera pasado. Los pescadores quedaron sorprendidos y maravillados con el poder de Jesús. ¿Qué aprendimos hoy? Aprendimos que aunque tengamos mucho miedo, Jesús siempre está con nosotros para protegernos. Si confiamos en Él, incluso en las situaciones más difíciles, Él nos dará tranquilidad y fuerza para superar cualquier problema. Así que, recuerden siempre a Jesús, pidan su ayuda y nunca se olviden de su gran amor.